Čekaj, Sake! Sake! Opuštaj mene! Mama, imaš pitanje da se jede, imaš šta da se jede? Nema ništa, jevim te čoraba. Joj, ma kako nema? Teta Iveta ima pitanje! Meno, kako boj? Jebem ti bro, divo, kad ti jebem šaraf devetku, niđi nema devetke. Pa kako devetke nema i ne mogu ništa sad ne mogu, jebem ti dan, šta da radim, bolam, šta da radim? Cepo, smiri se, piće u red, piće, boga mi, devetka, znaš, ima to, more se naći. Ali čekaj, ima, ako stavimo osmicu, možda bude godilo, ali vidi, može osmica, može, ali čekaj, ne, ako ubacim devetku, pa, ne, devetka, sedmica, šta, kaka sedmica sad, šta ovo, jeboj, bog, Ibro, neću sad ništa praviti, jebem ti dan, jebem ti, Ibro. Teta Iveta, hoćem to pita. Uštipci prca, koliko ti puta moram reći? Pa ja misla pitu praviš. Duva mi bong mala, ba. A što nisi pitu napravila? Lovi ti kurac. Šta ti je to srepa, jesi to slomila rep, šta ti je bilo, jel sve u redu, ha? Kako si ti ovako, jel dobro sve, ha? Pa eto, brat, me sikira, nema devetke šarafe, ja sam zabrinuta, da boga milog. Joj, jebote, taj brat u tebe je jeben lik. Četo, mama naprava se havlja. Teta Iveta, što ima da sjedi? Uštipci vala vreli u gori tava. Je s kajmakom. Idi. Svake voli kajmak više nek meni. Dobra kola svuda oko meni, malo viski, malo Coca-Cola. Joj, bože, joj, malo Coca-Cola. Jebem ti boga, jebem ti čorbut, Babo, drži. Oj, kako, oj, bože, ne znaš šta da radim, joj, jebem ti, oj. Oj, čojka, samo Sinanu tekstove one piše. Hojdi, Bobo, da jedeš dol, uštipci su bolan, čekao te žena 20 minuta. Evo sad ću, samo nešto napišem, boga mi, evo sad ću, evo. Pa znaš koliko te čekao žena, jesi ti normalan bolan, hajde. Pa da jebem ti kosti, nemoj biti naporan, biš! Joj, čojka, boli me briga, poćemo sve sami. Drži. Oj, čojka, ludog, majka moga. Drži. Uštipci! Ujebao te pita, gdje mi je šešir? Drži. Ja ne mogu više, ovdje najvo sam se, joj, moram nešto završiti. Ovdje, čao. Sake, ćeš to, sačkaj nas! Pa daj, moram nešto s vama ti završiti, jesi ti dosadno stalno me pratiš, hej, vidimo se kasnije. Ne drži. Brotić mali, tiči. Duve! Šta je, Sake? Što ima? Evo ima, haj vam, srajo. Drži. Ja vidiš kakav sam sad napravio brodić, jedno poslao čovjeku paks do čeka na zalivu neđe. Ode, jevaj ga sad. Nego imam dobre ganđe stari, mogli smo se puhnut malo, ha, šta misliš ti? Dobio sam podobno. Pa eto moramo na brdo gore, ovdje odijemo, nisam... Hajmo sad ovdje odgledamo malo smota gore, malo kuliramo. Eto mene. Jel to Vehidova? Jebi ga, ti one mrake sad nema ništa od pušenja, gledaj stari, što si ih poveo? Nisam ja, boga mi. Kurac nisi stari. Duve, Sake! Utikajte! Što ne idemo se kupa, šta ćemo ovdje kod ove planine, zar nismo došli na jezero ovdje da se malo speremo pa da peremo i to tako nešto. Što ti misliš mala, ha? Slušaj, ja i Saki imamo nekog posla kod Vehi da trebamo ići sad da obavimo, to ako vi hoćete hajte, ako nećete ne morate. Ja ne smijem gore, ja sam pička, boga mi, neću, ja ne smijem. Preko planine se mora, ja ću prvi, eto. Ja ne smijem, ja sam pičkurina, ne. Pa dobro onda, eto, ko hoće, ja... Hajmo ljudi, koga jebi. Haj onda Raja, mi odosmo... Ej, ljudi, čekajte, oj, prisraj mi se zokle, nisam srao, jebote. Boli nas kurac, ba. Oj, ja čekam, moram do prvog grmlja tam, oj, kako ću, ne mogu ja uzbrcu. Boli nas kurac. Sake, sačkaj, ba, džesto zapičio, bolan, joj, jes Raja glupa, jebote, nema to stoka neraspisana, ba.
Joj, ludih likova, moj. Sake, sad će ja gore pak čekam sve hit. Budo, aj vam, možeš kenjat, neće iza kamena ili neće, evo ima i pećina, može se postra ku konj, od Targuscu, od kamen, eti, mi ćemo to čekat. Ali nemojte gledat, bude li ko gledao jebaći ga.